Siyazibonisa indwendwe bathandekayo eziphakathi kwethu abadala nabancane, ngoba bathandekayo bakhona abantu abazayo ukuzomamela xana silapha. Apha bathandekayo basilinganisi Yesu apha. Koko bathandekayo sinika umfanekiso mqondweni yento yayisenzeka laa mini. Kahle kahle siya-appreciate abathandekayo into uYesu abasenzela yona. Bathandekayo, asihlekisi ngentlungu zikaYesu, asihlekisi ngentlungu zikaYesu, kodwa bathandekayo sithi thotho kwenzeke, ngoba thina sasingazungena xana wayengathanga sifele, esingenazabelo, esizii-Gentiles, esingaboni, esingabalelwanga, esizizinja. Athi umama umSamariya ngasi nazo ziyathola ngaphansi kwabantu omaskado ngesitya nje, esiphila sivuthuluka. Bathandekayo thina yasibiza inkosi yathi, ngoku andisenabo nina bakhozi, nizizihlobo, nizizihlobo, usisihlobo, usisihlobo nawe, nawe usisihlobo, nawe uzobukela ngena usisihlobo ngegama lenkosi. Awu bathandekayo, uthi umkhozi akayazi into encingwayo. Ewe ngumasta wakhe, inkosi yakhe, bathe kodwa nina akhona ningayaziyo ngam, ndinixelele konke bathandekayo. Bonke evangeli asingabe singayaziyo bathandekayo. Noba usathana uyasoyikisa, kubekho amaxesha ndithi ndicinga ndokuthanda ndithanda sebusuku, ndityhini Thixo ndisuka kude. Kubekho amaxesha ndingathi ndingawa ngoku ndihambayo, ibe ngathi wandilela nduzuvuka, usathane ndoyikisa ngokufa, ngoba nazinto andinathemba, andimazi Yesu ngegama lenkosi Yesu. Kodwa bathandekayo, wathi wofika ziyafika izinto, sichitha kumabekelo, izinto ezenzekayo, kodwa sichitha ngegama. Bathandekayo, uba uYesu wayengazange afe, onangengasaphili, kodwa bathandekayo ukuthi ukufa noba usathane ufuna undathisa khona, sithi ngegama likaYesu, sithi ngegama likaYesu. Athi umntana bevukwa yinto efuna ubiwa, sithi ngegama likaYesu. Awunagunya Sathane, ngegama likaYesu. Kuye uyingcele ukuthi kufanele izinto, sithi ngegama likaYesu. Yayifuna loo nyaka, incede inkosi. Inkosi isikelele bathandekayo, apha ke bathandekayo, uthi babaxolele. Christ died for me. Oh yes, I believe. Who set me free. I love you.
awenzela inceba ewe ngoba ipresidenti ilixesha lalonto kodwa bathi sinike uBarnabas sinike uBarnabas uthi ngibethela labo bezeli lona yena ulenze ntoni lo muntu bathi makabethelelwe bathandekayo ayizakhethe Badala bami lena into yamanyani into eyenzekayo ayohistory lana masi ayibongazathethwa nguMandela angancedile emntwini ngoba abantu abadala bathandekayo walk to freedom abanezinto nabo bemosha esibibali uMandela sokulaleka nabanye nabantu and the 7 years and above bathandekayo kodwa abantu abangasemhlaba abayinazana kodwa thina lemibuzo bathandekayo oyasinceda ithi babaxolele ngoba bayazi abayenzayo omthandekayo uba ulithanda uxolo usenda wena rongo uba ulithanda uxolo usenda wena rongo uzamsiye bathandekayo siphila ngoxolo obesimlandelayo wabizintobo bathi ubaxolele abayazi abayenzayo wabathandekayo uthi noPilato esithi kuthe kwabhebheliwe xa besithi abantu ukuyelisa wawulazi uba ndinaligunya lokukususa lokukunceda lokuba lukukhulule uthi yena ekazi wami ongenalo igunya kum balibonke igama lenkosi uba ubungalikwa ngabawo ongenalo igunya kum obathandekayo safelwa inkosi isikelele xa woniweyo uthetha ntoni abathandekayo ubuyezwa ayiqalekisile ubuyezwa ayithukile babezothina abafundi bakhe babazawuthina abantu ngoba wathi ebantwini ebuzo Petros simxolela kakakhulu wathi kwayisefini time sefithi umxolela umuntu okunileyo uqhubeka nomxolela aqhubeka nokona uqhubeka nomxolela aqhubeka nokona uqhubeka nomxolela inkosi isikelele bathandekayo ngoba uyalazi akuyakhona inkosi isikelele umzimba olufuna uxolo umzimba olufuna uthando bathandekayo inkosi isikelele moya oyingcwele ngegama lenkosi Yesu ubiza bani wena ubiza wapha amagama xa izinto zibhedlela uthini wena alokho abantu abasondayo kodwa umzalwane nalapha endlini alokho abantu abasondayo ethi Nkosi ubana uthe usiya esigqukweni esitekelelweni wacinga into nayo nomzalwane wakho iyabuye uhlambululane naye ezikube noxolo ngoba indlela yoxolo lebathandekayo esikuyo indlela yoxolo uStefano bathandekayo bathi bethelela naye emfoka ngabanye usori bathandekayo bathi nina nibetha ngabanye ndibona amazulu afulekile uthi ndibona amazulu nanyana wonke angasekunene kwese wakhe bathandekayo balibonke igama lenkosi uthi mina ndiyandibetha kodwa ndinezangazo ndinixelele iindaba zosindiso uthi baba ungababeki njalo ngale nto bayenzayo inkosi isikelele bathandekayo sisenkozweni yoxolo sisenkozweni yazana bathandekayo uxolo ngibhidana nomnye umntana befemelini ngezinto zefemeli engiqonda ndiyaqhubeka ndibe kuye uncinci nomntana ngumntakathathu wethu kusemveni kwam xa ndisecaweni ashumayele umfundisi wam ashumayele ngoxolo bathandekayo uba uzomane lonke mdala kusekho yena ngoba bathandekayo siyakhunjuzwa into enaphakathi kuthi sihambe into yoxolo kodwa bathandekayo sihambe simane siba izigidi sihambe bathandekayo isimo ngelixesha ubona uba siyabophawa ngoba ungumntu bathandekayo ungokufuneka umane uyozigcikela umane ngabathandekayo ngathi umamfaka enkosikazi uyakulaa mntana uyocela uxolo kulaa mntana hayi kuwa okaqulu kanjani kodwa ke inkosikazi ameko uthethayo ndathi hayi ndicela uxolo kulaa mntana ndaxetha kuye nyana sakwazi endlini
andikwazi ukuyenzile bathandekayo ngoba andiyifuni le nto kuxasunyayelwayo zibe nento endiphile kakhulu. Intliziyo yam mayibe klini bathandekayo ngoba ibenzekayo akusunyelwa ngento kusunyelwa noxolo ongenalo uyaqhubeka ukuthi kukwekwa wena uthemba siyakwazi ngoba ubonile ethi inkosi kungcolile ephuma ngezantsi ngoba yona uyayitsha iphume ngezantsi uthi kodwa into esentliziyweni yoku into inkonzonqa ngoba yaziwa kuye kulapho khona bathembe inkosi isikelele bathandekayo athi inkosi ivula amazoqala